У творчым спісе Нілы Гарчанюк больш за 30 выстаў, 18 з якіх персанальныя. Яе работы захоўваюцца ў музеях Беларусі, Украіны, у прыватных калекцыях у Расіі, Англіі і іншых краінах. Для вядомай мастачкі шлях творчага пошуку мае асаблівую каштоўнасць: станкавы жывапіс, габелен, кніжная ілюстрацыя, графіка. Сусвет абстракцыі сёння — спосаб выказаць глыбінныя думкі, пачуцці і перажыванні. Здесь выбран абстрактный язык, декоративные стилизации, очень близкие детям, которые позволяют раскрыть их мир. Также реалистичная академическая школа представлена и абстрактное искусство, которое поле для фантазии, воображения. Узорная студыя выяўленчага і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва «Дэкор» Цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі Брэста ганаровае званне носіць ужо 15 гадоў. За гэты час тут выпрацаваўся асаблівы творчы стыль, які даўно пазнаюць па-за межамі горада і нават краіны. Так, 4 снежня ў Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры адкрыўся вернісаж «Геаметрычны карнавал» Нілы Гарчанюк і юных мастакоў студыі. Зараз у Брэсце наведвальнікі выставы маюць магчымасць пазнаёміцца з яшчэ адным бокам абстракцыйнага мастацтва студыі «Дэкор». Замечательно, что есть разные педагоги, у каждого разная школа, каждый подход. И я думаю, что дети, они как-то прилипают к родственной душе. И поэтому здесь в искусстве очень важно. Вот диалог двух родственных душ очень важен. Узрост удзельнікаў выставы ад 6 до 16 гадоў. На думку Нілы Гарчанюк, дзіцячы свет асаблівы, няпросты і загадкавы. І ён патрабуе незвычайных спосабаў матэрыялізацыі на халсце ці паперы. 103 работы экспазіцыі, 103 маленькіх сусвета. Мы очень любим рисовать в нашей студии белорусочек, но не обычных, а стилизованных. Поэтому моя работа тоже — это стилизация обычной версии белорусочки. Она получилась такая довольно интересная, решенная на разные плоскостные фигуры. Я много старалась, делала ее, подбирала цвета, поэтому считаю, что эта работа очень выполнена в стиле нашей студии. Меня научила эта студия тому, что можно выражать свои чувства через картины, и именно абстрактно, а не как-то через явные предметы. То есть в каждую картину вкладывается определенный смысл, и если присматриваться, то я считаю, что в каждой из этих картин есть свое объяснение, и я думаю, что каждый вкладывает в нее огромное количество смысла. Вераніка Якавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».